Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, kä nath tin kɔn tin ba ruacni liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ. Dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö bɛ kɔn nyoth ɛn ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr mi bɛc bɛc ca lat ɣöö ca nɛ 19 cakɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱n ti cop kɛ 17, rɛy wec, kä Warrap, kam, diɛn, kiɛ kam dhor tin kɔn, tin ti ko̱r. Ban jɛ kulɛ liŋ ɛ gua̱a̱th ca lat ɣöö ti ji̱ pany jiaar tekɛ thi̱n kiɛ ŋuɛ̈nikiɛn tekɛ thi̱n. Ca nɛ 19 cakɛ näk kä ca nɛ 17 cakɛ mi kɛ buɔt thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ. Gua̱a̱th mi ci ŋuɛ̈ni, ti te kɛ ɣɔ̱k, cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ tuɔk. Kä ko̱r in tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, ban jɛ cu liŋ ɛ gua̱a̱th. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca nɛ 19 cakɛ näk kɛ nɛ 17 ti ca muc kɛ buɔt rɛy wec in wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ca naath ti cop kɛ 22 cakɛ näk, kä Warrap kam ji̱ dhor tin cual kɛ i̱, Ji̱ Luany Ja̱ŋ kä Warrap kɛnɛ Pakam kä Lake State kɛn ji̱ dhor ti ti kɛ Ja̱a̱ŋ tin tin wi̱ni ɛ kɛn ti kɛ ko̱r ɔ. Ɛn ko̱r ɛn tɛɛr kɛnɛ ɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ca lat ɣöö ŋuɛ̈ni tin jiɛn kä Rumbek North kɛnɛ Cuɛbet, County kä Lake State, cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni ti jiɛn kä Panyijiar County kä Unity State. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɣöö ci nɛy ti tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cikɛ nhɔk ti cop kɛ dhieec ca kɛ pɛc ɛ kɛn kä ci naath ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Mayom County, cikɛ division in 11 yɛn ci kɛn ɛ jak, kä jaw ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ jɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci Major General, Kuŋɔr Bashir cɛ lat ɣöö nɛnɛ, wun ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bak riɛk ɛmɔ bak jɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ ca jɛ lat inɔ. Nɛy tin te kä Kuajuɔk bä cikɛ nɛy tin te kɛ ɣɔ̱k juɔc dɔɔr kɛ ɣöö ci kɛn bi ret kɛ gua̱a̱th dan tekɛ thi̱n ca lat ɣöö ko̱r ɛmɔ jaathin ɛn tämɛ, kä di̱tdɛ kamdiɛn, kɛ nɛy tin kɔn tin nyieeny kɛn kɛ kɛ. Ci Major Makuac jɛ lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin ci wä ko̱r ci kɛn wä ma̱k ni Warrap Luany Ja̱ŋ duŋdɛ ɣöö wä kɛ ruɛn ko̱r ɛn tuɔɔk kam ŋuɛ̈ni tin te kɛ ɣɔ̱k kɛ la ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni ɛn, Makuac, kä Mayom, cɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ci nɛɛkɛ kä Panyijiar ci kɛn wä kɛ ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ wä näk ɛn wi̱ni. Ci kɛn wä kɛ bä kɛ ɣöö bi kɛn, kuak bi kɛn kɛ wä pɛc duŋni ɣöö wä kɛn kɛ ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ wä ruɛt kiɛ bi kɛn ko̱r mɔ bi kɛn wä ka̱p cuɔ̱ŋ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛ jɛn dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ni mɛ mɛn dan ca gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ te ji̱ Panyijiar te kɛn kɛ tet kä mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Warrap State kiɛ la kɛn mɛt kɛ naath in kɔn tin, la ja̱a̱ŋ, kɛ ɣöö bi kɛn, ko̱r dan tuɔɔk kam ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn bi kɛn wä thi̱n. Duŋni ɣöö wä kɛn kɛ ɣöö bi kɛn ɛ wä ruɛt kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö, dee ben ɛn wi̱ni. Ɛn mɛ ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk, kä tuɔɔk kɛ kui̱ kɛy kiɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n, kam ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn, kiɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ kä rɔ kä Warrap State. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.